Azul, azul, akka tettwalim, d yiwen umkan i d-innulfan dakini, di Ḥerruza n Buksar, xaṭer tella Ḥerruza nniḍen d asawen. D yiwen umkan icebḥen, anda d lɛali-t i umerreḥ, ad d-iruḥ yiwen, ad ireyyeḥ dakini. Voilà, dakini pour sensibiliser, bien sûr. D acu kan, yeɛni xas akka, les sportifs ttruḥen-d ar dakini, mlaleɣ-d ass-akini dɣa tlata ilemẓiyen, les U17 n JSK, ruḥen-d ar dakini bac ad xedmen kra les entraînements weḥd-nsen. En même temps, twalam, d amkan anda yezmer yiwen ad d-iruḥ, ad yeqqim dak en famille, neɣ d-yawi agrud, neɣ igerdan, ad qqimen, ad reyḥen, ad merrḥen. D la nature, akka tettwalim. D abrid d-ittalin i temdint n Tizi Wezzu. Donc, ayen d-yerran lwelha-w, xas akka xedmen ɛla kulli ḥal ttawilat bac wid ara iḍeggren rrṣaḍ, ttḍeggren-tent ar les corbeilles-akini i tettwalim. D acu kan, nwala-tent ččurent, ččurent, ilaq la commune n Tizi Wezzu, ilaq ad texdem lmeǧhud-is, ad d-truḥ ad tawi de temps à autre lewsex-akini. Surtout iḍelli d ass n ttlata, donc c'est l'occasion rzan-d ar dakini wid, warrac imecṭaḥ. Donc d lɛali ad d-ruḥen ar dakini, ad kksen lewsex-akini yellan. En même temps, ayen d-yerran lwelha, yeɛni akken i t-walaɣ, d akken atan diɣenni ar ubrid yella rrṣaḍ, yettili rrṣaḍ. D acu kan, ayen i d-yerran lwelha deg umkan akken icebḥen s waṭas, d lɛali-t, ilaq l'entretien-ines un peu plus. C'est ouvert, tzemrem ad tkecmem ar daxel. Donc, voilà, malheureusement, ččurent tikini. D acu ixuṣṣen daki, d acu ixuṣṣen? Xuṣṣen waman, ulac aman. Il y a aucune réserve, ilaq ad xedmen une réserve n waman, ad ssiriden yimdanen, ad uqmen, ad ttɛemmiren la réserve, ad d-awin une grande réserve akka tameqqrant, tezmer ad tessexdem la mairie, ad tesplasi deg ḥedd imekwan dakini, ad testeɛmir i tikkelt ar tayeḍ, ad testeɛmer. Donc, ilaq ad rren lwelha-nsen, ulac tiqit n waman pour, bac kan ad asen-nini ad ssizdgen imekwan anda ttɣiman dihina yimdanen. D lɛali akka ad ilin ciṭuḥ n waman. Donc, ur d-nufi ara, nufa-d kullec ulac, ya d-tawiḍ yid-k akkagi une bouteille d'eau, neɣ ma ulac, ulac. Dakini akka tettwalim yexṣer ɛni winna akini, ttawil akini, voilà. La rouille, la rouille, ur tettaǧǧa ara leḥwayeǧ tranquille. D amkan lɛali, ɛla kulli ḥal, i yigerdan, i yimawlan, il est à préserver, ilaq ad yettwapréservi. Voilà, ha-ten-a les sièges akini, ttemcabin ar widak-nni yellan deg jardin dihin, centre-ville. Voilà, c'est un endroit à préserver. Nniɣ-awen, ayen, llan deux faits, ilaq, imahat ilaq ad rren imḍebbren lwelha-nsen ɣur-s. Tamezwarut, les corbeilles-agi yettaččaren, ilaq ad tent-vitin, ur ilaq ara ad tent-ttaǧǧan akkagi. Tis snat, ilaq ad xedmen réserve n waman, anda ad issired yiwen ifassen-is, ad issired udem-is, anda une réserve akkagi, un grand fût, neɣ amek i s-qqaren, n waman. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nerza-d ass-agi ar Ḥerruza bac ad nwali. Ad nwali ar wanda wwḍent tlufa deg umkan-agi akken nwulef. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Imi nekkni nestufa, lantrit nestufa, nestufa. Tanemmirt, nestufa. Yesɛa l'éclairage, ce qui est extraordinaire dakini, atan l'éclairage. Yella l'éclairage. Même deg yiḍ, ma d-ruḥen ar dakini yimdanen, ad merrḥen. C'est une bonne chose. Amer d lebɣi ad yettaweḍ ar dihina télécabine, atan bnant, ɛla kulli ḥal, bnant, il suffit kan ad t-id-kemmlen. Voilà. D ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.